Aji moi apni khan ke Airtel Thanks app te kina sign in kuribo, account khulibo, apni khan aji shikabo. Video skip nakurina last tak sai thakibi. Allow kuri dibo. Aro na Airtel number thali dibi apni khan. Airtel number moi thali ase. Aro OTP ahibo etu number te, OTP toh enter kuribi apni khan. Ena hoina etu khan sob toh apni khan skip kuribo koile bi kuribi, sabo koile bi sabi, puri sabi. Ena hoina done kuribi apni khan. Aro allow kuri dibi, aro allow kuri dibi. Ena hoina aro profile te ena ahi jabo. Yate apni la full name hali dibo lage. Moi yate moi la full name hali ase. G select kuribo, male. Aro date of birth bi halise moi. Yate niche te apni khan halibo email, moi la hali ase moi. Y Aro permanent address to India. Moikhan India te thakibo, India la toh. Aro next te correspondent address toh Nagaon H number 2, Dimapur, Nagaland. Ena hoina profile photo te add kuribo. Aro allow kuri dibo. Aro allow kuri dibo. Aro apni photo kuntu thalibole ase profile te, etu select kuri apni khan. Moi select kurise. Aro sabi moi la profile hoi jaise etia toh. I hope apni khan etia toh buji na thakibo. Video te log kuribo. Till then, take care.